Awe nos ta papia di e tópiko kurashi i kreatividat. Kon Lucia ta definí e palabranan ei? Bon pregunta. Kurashi, kurashi ta nifiká hopi kos. Ser bo mes ta parti di kurashi, logra kosnan ku otronan no a logra. Pero lanta fo'i bo kama tur dia tambe ta forma parti di kurashi. Dus mi ta kere den den nos DNA, den nos DNA, nos tin kurashi na múltiple bia den nos sistema. Nos tin hopi kurashi pa hasi kosnan nobo, pa ora nos yega na un edat masha hóben, 15, 16, 17, 18 aña, subi avion bai un pais, bai studia afó. Nos tin kurashi pa krusa frontera bin ku inovashonnan. Kurashi ku kreatividat, segun ami, ta mará hopi na otro, pasobra e kombinashon di kurashi i kreatividat ta, na mi opinion, kosnan ku a pasa over di generashon pa generashon. Den e periodo di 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 ku nos a wòrdu, nos antepasadonan a wòrdu sklabisá, nos mester tabata kreativo, nos mester ta tin e kurashi i ta kreativo pa ku tiki hasi hopi. Por ehèmpel, si bo wak algu ku a pasa di generashon pa generashon, nos kumindanan ta parti di nos kreatividat, lokual ku e doño di e persona sklabisá tabata tira afó, nos a krea un kushina ku hendenan ta bin for rònt mundu pa disfrutá di dje i ku nos ta tantu orguyoso di dje. Nos kurashi a pone ku nos, apesar di tabata oprimí, sigui lucha pa libertat, pa igualdat. Anto te ku dia di awe nos tin e kurashi di hasi kosnan ku hopi hende ku ta biba den den situashonnan muchu mas privilegiá ta wak. Esei ta un dje kosnan positivo ku a pasa di generashon pa generashon.